السلام عليكم الناس الكل وان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي قناه كيتو تونسيه جبيريز. باهي اليوم حبيت هكا نسجل الصوت يعني مباشره، لانه بصراحه ما عنديش برشا وقت حتى نعمل المونتاج نتاع الفيديو، وكنت يعني حريصه انه ننزل لكم هالفيديو في نفس الوقت، فاخترت انه نسجل الصوت مباشره احسن. اليوم نحب نشارككم وصفه من المطبخ التونسي. وصفه هي حلويات، يعني حلويات العيد من المطبخ التونسي. بصراحة نعرف برشا ناس يتبعوا فيها من الدول العربية وما يعرفوش يعني باش تمتاز الحلويات التونسية. الحاجة الباهية، الحاجة الجيدة يعني في المطبخ التونسي، في الحلويات التونسية، انها تساعد الرجيم الكيتوني. شو معناها؟ عندنا برشا حلو، يعني كثير من الحلويات نستعملوهم بطحين اللوز، طحين المكسرات بصفة عامة، يعني ما نستعملوش فيهم الطحين اللي هو العادي أي الفارينة. لذلك خليته آخر حاجة. يعني بديت لكم بالجوزة أي الزوزة، وبديت لكم بالسابلي أي البسكويت، وقلت نخلي الحاجة المزيانة في الآخر. وبصراحة بهذا نحب نوصل معناتها الحلو التونسي للعالم العربي. Bonjour et bienvenue sur ma chaîne Kito Tonsi à Paris. Donc aujourd'hui je partage avec vous des gâteaux tunisiens. Ça va, il nous reste un jour, donc on peut tout faire en cette journée, surtout que ça prend pas beaucoup de temps, vous allez voir. Aujourd'hui exceptionnellement je parle directement parce que voilà, j'ai pas le temps pour faire le montage et je voulais absolument faire cette vidéo. Donc voilà, comme je vous ai dit, je prépare des gâteaux tunisiens, keto bien sûr. Ce qui est bien dans ces gâteaux là, c'est que je vais rien modifier à part le sucre, c'est-à-dire peut-être en fait je pense on a de la chance en Tunisie, surtout pour ceux qui font le keto, parce que comme je vous ai dit en fait le seul ingrédient qu'on va changer ça sera le sucre, point à la ligne, c'est-à-dire mais vous allez, de toute façon vous allez découvrir ça petit à petit, vous allez voir que c'est très facile et surtout c'est trop bon. Allez, je vous laisse avec les étapes. باهي اول حاجه نبداو بها هي عندنا لوز هوني، طحين لوز عندنا 100 غرام 100 غرام، وعندي هوني قرابه 30 غرام اريثريتول، باش نزيد عليهم 2 ستيفيا. باهي نقطه مهمه ديما نعاود نقولها، راهو هالاريثريتول ما عندكمش مش لازم، يعني ما هيش حاجه ضروريه. اني نحب نخدم بالاريثريتول، ستيفيا اقل، لكن والاريثريتول ماهوش حلو برشا، يعني لازم نحط كونتيتي كبيره حتى لين يحلي. لذلك بما انه حطيت 30 غرام لازم نزيد شويه ستيفيا حتى لين يعطيني الحلاوه للجاتو نتاعي. ما عندكمش اريثريتول حطوا ستيفيا كهو. Pour l'édulcorant, ça reste un choix. Vous n'êtes pas obligé de mettre de l'érythritol, vous mettez ce que vous voulez. Et pour la quantité aussi, ça reste à votre goût. Donc on mélange bien. Par contre, je voulais vous dire aussi, c'est par rapport à ma poudre d'amande, je l'ai passée au mixeur pour qu'elle soit fine. الطحين اللوز راني طحنته شويه لانه نحب يكون ارطب، شفتوا رقيق. نجي ونزيد شويه من روح اللوز المر. Donc j'ajoute quelques gouttes d'arôme d'amande amère. Alors ناخذ بيضه، البيضه هذه باش نزيدها ملون ابيض، يقعد اختياري راهو. Donc je prends un œuf, je rajoute quelques gouttes de colorant blanc, c'est facultatif. بالمرحله اللي من بعد هو انه نعديو العجينه نتاعنا في الميكسور هذا، في الاله هذه حتى لين يعني تعطينا قوام احلى ونجمو نخدمو بها مليح. Donc l'étape suivante c'est de passer la pâte au mixeur et en fait à la base c'est au hachoir de viande. Vu que j'en ai pas, j'utilise cette machine là. J'ai vu cette astuce chez Diwa Sweetness. Donc voilà. Si vous n'avez pas cet appareil, ce n'est pas la peine. Vous travaillez votre pâte telle qu'elle est, hein, d'accord?
اذا ما عندكمش الاله هذه وما عندكمش آلة طحن اللحم راهو ميسالش اخدموا بالعجينه كيف ما هي هكا باهيه. نعملوا ضربات صغار توا. هكا هكا جاريت. جو ميتر لوتر موتيي. شوفوا العجينه نتاعي كيف هي ما شاء الله باهيه محلاها. باش نلفها توا حتى لين ما تشحليش حتى لا تجف. Donc je couvre ma pâte avec du film alimentaire pour que ça sèche pas. Là. Passons maintenant au façonnage. باهي حبيت نقول لكم البات ترتفوها شويه خليوها ترتاح. Donc je voulais vous dire qu'il faut laisser reposer votre pâte environ allez peut-être 15 minutes. تخليوها ترتاح 15 دقيقه هكا باهي. باهي حبيت نوريكم اش عملت. حضرت طبق حطيت فيه ورق زبده، حطيت فوق منه فارينه هكا نبسطها، ونجي نحط ورق زبده اخر، وفوق منه راح نحط الكعك. هالشيء هذا نعملوه حتى لين الكعك بتاعنا ما يحمرش من تحت وتكون الكعبه يعني لونها ذهبي ومزيان من الفوق ومن اللوطه. دونك فوالا. باهي للزينه باش نحتاجو للبندق للصنوبر هذا. دونك pour la déco on aura besoin de pain d'Alep، جوزه انصاف او كاملين، دي نوا que ça soit en moitié ou bien entière، des pistaches coupées en longueur، هذا فستق مقصوص هكا بالطول، et هذا البفريوه اي البندق عند بعض البلدان، et des noisettes. Et on aura besoin de cette pince. Pas pour tous les modèles. Hein. Donc, حاجتنا بالبانس هذيا. Passons maintenant au façonnage. Donc, pour le cac, on va peser 17 grammes par pièce. Et pour, je vais faire des boules aussi. Bah, ça sera des boules de 13 grammes. بالنسبة للكعك راح يكون وزنها 17 غرام. والدوائر راح يكون 13 غرام. دونك هي 17. باهي باش نفضل انه كل مره ناخذ عجينه نوزنها ومن بعد نخدمها وناخذ عجينه اخرى ونوزنها حتى لين يعني ما يجف معايا. Donc voilà, je préfère prendre à chaque fois une petite quantité de pâte, la travailler et ensuite reprendre une deuxième, ainsi de suite. Mais on aura besoin aussi d'une pipette de Doliprane ou d'un feutre pour faire en fait le trou à l'intérieur, au milieu. باهي حاجتنا بحاجه من هالنوع يعني que ça soit قلم او هالنوع نتاع الادويه اللي نستعملوه للادويه حتى نعملوا ثقب في الوسط. ردوا بالكم ما يكونوش ثم شقوق في العجينه نتاعكم. Voilà, j'ai fait ma boule. Je vérifie s'il n'y a pas des craquelures. Comme ça. Tout doucement. Voilà, j'ai quelques craquelures, j'essaie de lisser ça au doigt. باش ناخذ ابيض العظم من بعد ونعديه هكا فوق منه. Donc je prends le blanc d'œuf et je l'étale comme vous voyez en fait au-dessus du cac. Après je vais prendre mais je vais le mettre en fait dans de l'amande hachée. C'est d'appuyer comme ça en fait, il y aura pas de vide.
فوالا اذا حسيتوا ما حابوش يلصقوا عاودوا حطوا الابيض العظم، ابيض البيض. Si vous voyez que vous avez du mal à coller les morceaux d'amande, mettez un peu de blanc d'œuf. Je pense que là c'est bon. Et voilà. Je pose sur le plateau. من بعد نحط ابيض عظم، j'étale un peu de blanc d'œuf. بغطاسه في البيستاش كما قلت لكم، حطيتها في هذه الفستق المرحيه. Voilà, j'ai mis dans de la poudre de pistache pour avoir finalement cette merveille. Moi je vais la poser sur mon plateau et on passe au modèle suivant. نتعداو للموديل اللي من بعد باش نعمل نوزن 13 غرام. Donc je pèse 13 grammes de pâte. باهي جبتوها الكويرة هذيا، نجيو نطرحوها شوية من الفوق هكا. يعني شكلها في الاخر باش يكون هكا. Donc je l'aplatis un tout petit peu, j'aplatis un peu la boule pour avoir finalement cette forme là. Ensuite, alors ce que je dois faire au début, oui, je prends la pince et je vais faire des formes. Donc ناخذ المنقاش هذايا ونعملو فورمات. بسم الله. مرة الفوق ومرة اللوطة، ونجي من فوق مثلا نحط، نجي نحط شو باش نحطو مثلا كعبة شطر، كعبة بفريوة هذه، نصف بندق، نصف حبة بندق. Donc je vais mettre la moitié du noisette. C'est quand même de mettre un peu de blanc d'œuf. Hop là, et je la pique. حطيت شوية أبيض بيض. به نعاود ننقش، نعمل نقشة أخرى باش نعمل مسامبل المرة هذي. Je fais en fait je la décore simplement cette fois-ci là. C'est pas évident, celui-là il n'est pas cette pince là franchement c'est pas la meilleure. Hop. بيه شنو نعمل هذه مثلا. ثم زينه ديما كنت نعملها قبل مع ماما يرحمها، خاطر كنا نصنعوا الحلو برشا، الحلو العربي. نجي من الفوق ونعمل فازة هذه، نعرفش علاش نحبها. Donc je disais, je faisais ce modèle quand j'étais petite en fait, je le faisais avec ma mère. Hop. باهي ونجي في الوسط مثلا نحط شوية أبيض عظم، le blanc d'œuf, pardon. Hop. Alors, je vais mettre la poudre de pistache. نحط pistache مثلا. Voilà.
Voilà. Alors, ce modèle-là, il est très très simple. Bah, ce que je vais faire, je vais mettre du blanc d'œuf partout partout partout. Donc نحط أبيض العظم في الوجه الكل، على الوجه الكل نتاع القطعة من تحت ليه، ولا نحط من تحت زاد، يلا نحط في كل مكان. نجيو نغطسوه في الفستق. رجعت لكم تو باش نكمل معاكم الحلو. باهي باغ كونطخ حبيت نوريكم نتيجه نتاع حلو اللوز. شوفوا صراحه جاي يهبل، لازم لونه يكون ابيض من اللوطه. باهي تو باش نعملوا حلو اللوز نتاعنا. باش نحتاجوا de la poudre d'amande, طحين اللوز. donc on aura besoin pour faire la suite de nos gâteaux de la poudre d'amande, طحين الفستق, de la poudre de pistache, طحين البفري والبندق, la poudre de noisette, c'est déjà grillé, يعني هذا يكون مقلي راهو ومرحي. باش نحتاجو كالعادة هذوما للزينة. نعرفش نحطهم قدامي ونشوف من بعد. donc ça sera pour la déco. Quoi d'autre? Oui, du sucre de l'érythritol comme d'habitude quoi. Bref, et voilà, on aura besoin de l'eau de rose et ça c'est comment on appelle ça? Oh là là, c'est du lait concentré que j'avais déjà préparé. Alors ça va être en fait une option si vous voulez le faire, sinon c'est pas la peine. et on commence. donc هذا حليب المكثف يظهر لي باش نستعمله في الخلطه نتاعنا حسب تنشوف يعني ومخي شنو يقول لي. باهي باش نبداو اول حاجه بالبودره داموند هذيا بفرينه اللوز, طحين اللوز. باش نجيو نحطو فوق منها. لهنا عندي 50 غرام. هالوصفه سهله برشا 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 راهو. باش نحط عليها حكايه مغرفتين صغار érythritol. donc j'ai rajouté 2 cuillères à café d'érythritol. ça reste toujours facultatif, vous mettez les édulcorants de votre choix. donc رودرتي l'érythritol et je rajoute de la stevia. donc cette واحدة برك stevia. alors là je vais rajouter quelques gouttes d'arôme d'amande amère. باهي نمشيو للمرحله اللي جايه اللي هي باش نلموا العجينه هذه بطريقتين. هي في الاصل نجمعوها بالماء الورد ولا ماء العطرشيه او بالسيرو اللي هو القطر. انا عندي قطر كيتوني لكن ما نحبش ناخذ الريسك يعني, فباش نستعمل ماء الورد. Donc, à la base, il y en a plein qui utilisent un sirop pour ramasser cette pâte. Franchement, vu que Conquito, on a une recette de sirop, mais je vais pas prendre le risque pour, je sais pas. Peut-être que je la testerai un jour, mais pas là tout de suite. Je préfère utiliser de l'eau de rose ou l'eau de géranium. Que je sais pas. Peut-être tout à l'heure je vais essayer, je sais pas. On va voir. Donc, je rajoute au fur et à mesure jusqu'à que la pâte soit ramassée. دونك نزيد الماء الورد بشويه بشويه حتى لين تتلم معايا العجينه. باهي يا جماعه جاتني فكره توا, قلت علاش ما ناخذش الريسك يعني. شوفوا هذا هو السيرو اللي عندي, هذا القطر. كنت زيدته زعفران لانه حبيت نستعمله لحاجه اخرى, لذلك باش نستعمله مع البندق حتى اللون ما يتبدلش نتاع الباقي. Du coup voilà, en fait ça c'est un sirop que j'avais déjà préparé. Ça c'est du safran, ce que vous voyez en fait la couleur c'est la couleur du safran. Je me suis dit bah pourquoi je dois pas prendre le risque, on va tester, soit ça passe soit ça casse. Du coup باش نضيف القطره نتاعي بشويه بشويه. بسم الله. donc on ajoute petit à petit le sirop.
ظهر لي تمشي الحكايه. ريتو تلم. Bah finalement ça marche. Je vais rajouter seulement une toute petite quantité. Donc si on n'a pas le sirop, on met simplement le géranium ou l'eau de rose. Voilà, ça sent bon. Bon, je vais la couvrir. Donc passons à la pâte de pistache. Alors elle est où? نتعداو باش نعملو عجينة الفستق. باش نعمل كيف 50 غرام او اكثر يمكن. باهي هذا باش نخلطو بالحليب المكثف كما تشوفوا. Donc j'ai mis 50 grammes à peu près de poudre de pistache et je vais le ramasser avec un peu de lait concentré. Je vais voir ce que ça va donner. Là aujourd'hui je teste pour vous, hein. Ah, je rajoute un peu d'érythritol ou stevia si vous voulez. Et j'aimerais bien rajouter de l'arôme de pistache. زدت شوية من روح الفستق. دونك باش نجي نحل العجين نتاعي الثلاثه، نحلوهم هكا نطرحوهم. اني مش حليتهم الكل، باش ناخذ الشطر نتاع كل وحده فيهم باهي. باش نعمل بهم بقلاوه الباي. Donc voilà, je vais étaler mes trois pâtes pour faire une forme de baklawa. C'est ce qu'on appelle en Tunisie baklawa al-bay. Donc voilà. Je commence par je vais prendre la moitié comme je vous ai dit. باش ناخذ الشطر. هكا السمك نتاعها باهي، حكاية أقل من حكاية 7 مليمترات. يلا نجي نغطيها. ونحل الشطر بوفريوي هذي. حطيت أكثر من الشطر، حسيت اللي اللوز الكمية نتاعو أكبر، مفهمتش علاش. يلا نحلوها نفس الواحد، نفس السمك. Donc on l'étale et on essaie de faire la même épaisseur que la pâte d'amande. Voilà. Super. Et on passe à la pâte de pistache. نعمل نفس الحاجة العجينة متاع شو اسمه الفستق. كما شفتوا 3 فرد حجم تقريبا. Les trois, voilà, comme vous voyez, en fait, elles ont la même épaisseur. Du coup, on va commencer le façonnage de nos baklawa. Donc, نبداو تحضير البقلاوة. باهي باش نحطوا الفستق في اللوطة. فوق منه باش يكون العجينة نتاع اللوز. يفوق منهم البندق اللي هي البوفريو. Donc on commence par mettre la couche de pistache, ensuite amande, ensuite noisette. هوني عملت معين كيف ما تشوفوا بالورقة باش نحاول نتبع عليه ونقص البقلاوة نتاعي. سينو في تونس في بالي القالب يتباع حاضر. Donc j'ai découpé un losange. C'est plus pratique là. خسارة جاتني نقص عجينة في الجنب. فوالا سي دوماج
il manque un peu de pâte par là. Je vais essayer franchement مزيانه برشا تبارك الله. Du tout. تفضل. هذه نورمالمون تكون ارز. En fait pour la pâte de pistache elle doit être normalement plus épaisse. Mais bon c'est pas grave. Donc je passe à suivante. بي عندي القوي هذوما زوز لقيتهم باش نجرب نعمل بهم اشكال. Donc j'ai trouvé ces deux moules, c'est 100 porte-pièce plutôt. J'essaie de faire ça va me faire 3 formes différentes. Voilà. Avec le film j'essaie de pousser la pâte. نطلعهم كما شفتوا نحاول ننزلوا بهالورقه هذيا. فوالا نجربوا الشكل هذا. تركت شويه خاطر هذا ماهوش عريض لي توا هذا عرض. Il faut choisir un porte-pièce plus large en hauteur. Voilà. Du coup, pour le reste, qu'est-ce qu'on va faire? Soit on récupère la pâte de chaque type à part. Voilà, on la ramasse. Je pense que c'est mieux. Hein. Moi, je vais récupérer celle de noisette. Donc, نجموا كل عجينة نجموها هكا وحدها إذا تحبوا، وإلا تنجموا تاخذوا الخليط هذا نتاع العجين وتعملوا كويرات. هوني جمعت نتاع اللوز مي شفتوا تمسخت شوية تسمى. دونك شو باش نعمل لها؟ نحاول نلقى شكل هكا نقول لكم ثانية. حطيت العجينة نتاعي سامحوني في الورق هذايا منعرفش يتسمى هذا حطيتلو وحطيت بيستاش الفستق وباش نقعد ننزل بشويه بشويه هكا. حتى لين البيستاش يلصق لي في العجينه بالباهيه وحتى لين الشكل يطلع مزيان نقعدو هكا نعملو. دونك j'appuie légèrement jusqu'à que la pistache prenne place. من بعد باش ناخذ البندق نتاعنا الصنوبر يعني ونجيو نرشقو من الفوق. قبل هذا الكل باش نرشق كعبه هكا في الوسط، كعبه فستق. Donc je pique une pistache au milieu. Après je viens piquer tout autour les pignons. Donc voilà, je vous montre la forme finale. Je vous تهبل بطرف اللوز هذه اللي قعدت لي باش نجي نحطها هوني في القالب هذا. C'est ça. Donc voilà, je teste avec ce moule. Et voilà, super, très beau. دونك هوني خديت شويه كيما قلت لكم من عجينه اللوز باش نزيد عليها شويه من الملون هذايا. دونك جو في اجوتي ان بو دو كولورون روز مي فريمون اون توت بيتيت غوت. دونك حطيت شويه ملون كيما شفتوا الملون وردي. حطوا شويه بركه ردوا بالكم راهو في سما ياخذ اللون هذا. دونك فوالا
سي عملنا الكويره نتاعنا كيما شفتوها محليها مزيانها. باش نجي نعمل نفس الحاجه مع الفستق. باهي في الحلو هذا اللي باش نعملوه توا، في العاده ما نعملوش بالفستق، نعملوه بنفس الشيء لكن مع ملون اخضر. باهي اني اخترت اليوم نعمله بالفستق، لكم حريه الاختيار معناها في الاخر. Donc voilà, comme voilà, j'étais en train d'expliquer, on a obtenu un beau rose, voilà. On aura besoin aussi d'une boule de couleur verte. À la base, on fait la même chose, mais on rajoute un colorant vert. Moi, je vais utiliser cette pâte, tout simplement. Donc Donc voilà, je viens de peser les petits morceaux. En fait, chaque morceau il pèse 10 grammes à peu près. Donc وزنتهم يعملوا 10 غرامات حسب التقريب. باش نجي هوني نحط سكر الاريثريتول حبيبات هذا. Donc j'ai mis du sucre d'érythritol. Donc voilà. شفتوا كيفاش نجي نزينو هذه تزيين اخر. باغ كونطخ حسيتها شاحت شويه باش نزيدها. Ça séché un peu. Je sais pas ce que je vais ajouter, peut-être un peu de. J'ajoute un tout petit peu de lait concentré. باش نزيد شويه حليب مكثف. Bah, je vais finir avec ces deux derniers. Je vais faire des fleurs. Hop. Et voilà.